y sioe heno yw Corey Hurford. Cyffyrddiad cyntaf i Hurford. Mae nôl fan hyn gan Hurford. Hurford, tro cyntaf ni weld yr ysgellwr twyllodrus yma Corey Hurford. Doesn't matter who he's up against, Hurford, he just skips past him. A dyma Hurford yn rhedeg tu fewn I Leicester yn ei droi e tu fewn, tu fas. Dyma Hurford yn casglu'r bêl yn hanner ei hunan gyda lle o'i flanau a un peth ar ei feddwl e, a mae'n bas hyfryd mewn. Hurford tu fewn at Price. Price yn disgwyl rhediad gan Walters. Walters yn bwyldo Hurford. Hurford yn curo iddi bob tro. Ac dyma fe unwaith to. Dyma Hurford eto yn cymryd y bêl ar y cyffyrddiad cyntaf. O, sgiliau hyfryd! O, mae'n sgorio! Wel, seren y sioe heno. It's picked up well once again by Corey Hurford. Hurford to pull it back. Hurford! What a goal by Corey Hurford! Absolutely unbelievable. Fair play to Corey Hurford there. Mae o gallu gwneud pethau arbennig mewn un yn erbyn un. Mwy o gyffro to, a dyma Hurford. Hurford yn gosod y bêl nôl o'r sodliad gan Walters. A drychwch ar y canmoliaeth mae Hurford yn cael.